Karbi ang long prek jamadi malong karbi ningkan kimi katalon pon. Thang ni phai siar ni karbi ang long prek jamadi malong karbi ningkan kimi aliralon pen talon pon. Son si tekelang jun ang jok panila pen cuki hula long ta aliralon pen talon pon. Bang solong akang tu yang deng along loke Charlie bom atuma phanta me archo pon si amso seka Charlie ahin ke paprang dunjia phan hirjo me pajir pon. Bang solong bathili ki ap ke kat kaching bai son suri ka chebung pen chenglok ongdung ke pathua son chepate pon son si atoya ni ke kan pen chenglok ka chopapon alun sepo lun se pia hin pen jumesen alun parju pon si mesen pen talon pon dong mokak pen Daniel son temung langkhang pen komol kathar la pen chuki hola pen Ramesh teronang ke lobirta Malong News aprang si pini news kelang arat doana phansita me nilitum umpanai rong supi rusin so ame na thupen nang litung aphan karbi sengkan kimi akardom pajirlo kardom kidam tangan ingkana son thaksi pining suring ni raingkoi rakethom aningkan le thotsita me nilitum umpanai risunim so ame pen patirpi ponsi kidam tang asingkana son thak pining le thotsita me nilitum karbi sengkan kimi talon pon longlo pedap por final cap nilitum pangching si non anilitum khela dula la pen ason kilun ki kan kachipate hi huinilitum padupon longlo ningarong chen pen kidam tang akaching room pen pining akaching room nilitum ongdung amulu kaching room nilitum je theklong pen nilitum ningarong lo la kelitum rong kidwara tum atum sitame karbi asengkan kimi katalon kachi hung nilitum theklong lo jasmet pen nilitum ningarong lo la sipini nilitum la bangsu karbi sengkan kimi kadokawe nang tumang no karbi singkan kimi katalon nang tumphan karbi ang longarat lepen karbi na hok do sitame karbi tumphanan pini nikan karbi sikan kemi akadom pijireglo nilitum beheko dak dimapur hoy long ke do akarbi atum rong troksi rong nerkep do rong kreni nilitum karbi atum do arong do labang sorong chingrum pen nilitum ho nahorjan pen chenglok piniladak long katharan nilitum rong krehini ara chingrum si piniladak dimapur hoy adung long kathar labang soke patho klamalong nilitum karbi singkan kimi katalon nilitum biponlo la soprang dan nilitum bipon bomlo si nilitum aningkan wangsi la arong tin si nilitum la son adim ke paprek pen si nilitum la bangso katalon bangke bipon bomlo nilitum la bangso ki binang ko bangalalo la dak dimapur hoylong padanglen hoylong ke do akarbi itum dak jumpit ang bong pen nilitum unan kaching room ji aphan unan nilitum kachipang room pen la bangso karbia khe ho phurki mo pen phusar pisar pen ki thik tekang la bangso ahormu an sitame asayang dengan sitame nilitum katalonji phan nilitum tatangti pini pai me pen pini bang solong nan chetong don perangke akorte tumhanan kasi nilitom labangso area long lake lapuhan lo nilitom phangadong labangso phangadong long nilitom tebok teray arong an nilitom chingrum pensi kedamtang apor pen nilitom tadak phangadong rongaje lapen karbi singkan kimi katalon bangke nilitom pangrom rapet si pining an bangke ningkan phoke chok laposon si nilitom paman pon si bangso long labangso arong arat atom kaduk abe akang hon kido penajok niliphan sitame RC committee labangso a secretary ba niliphan batang bon no sila bangso long nili kiun an man nilitom claim rapet men ke claim ke dam kiun an long tamen nilitom bori pon lo lason si pini nilitom labangso talon bangke claim pon lo tang te nang litum non ke wangjian kan sutame la son thot katalon bagi son anigahan kondom ni ahok la solam magan litum phangadong labangso rong aje bangke lake nilitum ladak nilitum tebok teray arong an chirumpet bangsi labangso aphang dong face abangke nilitum kapaman pon lake kiwanji langan ni stamen litum bangke lapuson katalon na bangke nilitum bangke kaiki stamela bangke padupon velji lapen isialam kapachini don gangtong lapungan lo litum karbi singkan kimi arong tin ano tin na bang pusitame karbiarat karbing longarat
setame chini nei pokabor iben si karbi nengkan ni mi bangke prek jam madim long setame talon lo sona thasil litum tame talon bombang bom lo setame ke bang jilang nengkan bangke ni litum karbi nengkan ke mi alom bangke ni litum kita na program bangke ni litum bangke paman pon pelo setame ni litum chingwai chingsai bangke la puson ke doji litum la phangadong la so rong aje bangan litum bangke muning pen bangke ni litum thang ni phai sia ni bangke ni litum ba paman pon pelo athela bangso kapache ton pen pinangan litum tebok terai hidi piarat atum ta pinangan atum la bangso lam no pali do loklem la pena karbi singkan ki mi ke polam la na pali do si litum mandame la bangso lam nang pali thek nang than bon thek alang litum mandame korwang thu pajir lo sikawang jilang ani bangke karbi ningkan ki mi bangke litum bangke hidi pilong bangsi cerap ceturun po setame phangadong face bangke la bangke litum kai kia teng sin litum ni phai isi thang ani le paman pon pe setame sobrang bang setame litum bangke talon pon bom la Ane pinya long jai mek pipi lo nang litum sik pon. nilitum kachisik pinangan do pathu parong rolong nilitum pidap het por phai pho por pen nilitum thong nong be ki kat pin so lo so tabang so ajai mekta deng pon el lo la son thasi pini ko pai me pen nilitum la tabang so amai long na che tong don man ke do sar sojorong par em karbing long ton mas council alang li setame nilitum long la bangso kang pu long bang nilitum han nang pu pon pilo la bangso long na che tong don sar sunaram singnar vdc chairman borjan alang li setame bangso kang pu long alang li setame nilitum long ardi na yan don Tadi lah bangso amai kadok vedak so cengarar paname karbi ningkan kimi suri ningkang sam kadam pajir lo pinindak la banga hoklo so ceng adang netum dak ward number 4 lo tirkim alo board committee debensi karbi ningkan kimi la pen dum bharatiya janata party board committee chethan chemo mamai pilon la seladak netum ward number 4 da ward commissioner lo mate mondor vice president alang li VL sitin mate arong saratom phan karbi ningkan kimi nong dak lang kachubir te phan sintek pajir ponlo la pen netum ke bang jilang anso sela dak la bang so board committee long aprangan mana kisung ke boy kacirap cetu pen rong kaceleng atwar pendang lok kaprek government award sai ke claim ke dam bani phase chingwai pon lo la pen la bang so mai long ni tuma MLA pendang lok dak kaprek songya tum samme chetong non lo la pen padap ada bang ni rong ko dam lo ke dam tang taring kor ser ke ban ni ili tuma CM Dr. Turam Ronghang so cengara phan kai same na bir travel la pen na chinghon alang li ka checha ka teng pen solar hum pharoi sira hum krip horon po la pen non padap abang kai hum krip ho an hum thong kep an ron lo la pen kenang le dolang la se kaprek son athak ka cheleng atwar pen nang lok me lang la ka duko veta me li tuma CM kai ma same ni phan nang berta la pen rong korarat phan kamat hasi ke chak hormon da prabjen pen ni tum ka pachun pi masi claim pori pon bo dulu pacun kami kita berkonglu, kita cepacun konon dia gitu karbiya mungkin wote, hon kege, ada semua fan, rong parpi rong be keka, rong be tapi karbiya nun kemungkinan jian nun barim putar Lun, border lun, ada musar cihu ciput, lapen yang pining sucing kizing sai, lapen kinangjian, lun telu, lun barim pada ni cepat kepon lo, lapen aku umikin itu, nolom la udah keses pengikan grup kekan putan itu, paning di Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 ham phang pharman klar da kabirta